Tá Bosca Bruscar speisialta fáite ag gaeilge na mí ach cén fá? Well, tá sé de phlean ach go buidéal fleisteacha agus canny bháiliú mar chuid an scéim éirlaise agus eisiacha. Tá sé a ggóir an tíblaach agus tá muidir gáil airgid ón daoine atá ag chóirt an budéal is seach agus a ggóir gach budéal de budéal beag tá sé 50 cent agus budéal mór tá sé 50 cent. Agus leis an airgid tá muidir géiríáil páirce le aimsire agus rang lasmuo. Sa chuí seo béisiad an na canny agus na buidéal a chur seachs na maisiúnaí return agus airgid a bháiliú ar son na scoile. Tá sé mar sprocaigh an scoil €50,000 a bháiliú leis an Bosca Bruscar seo. An bhfuil Bosca return at the scoil hain inis dúins na tráchta na hias.